Bethuna, welcome kuni nonke. Uthando Nesithembu season 8 kwi-episode yangoLwesithathu this week. Jonga, ndifuna ukuthi uTata Musa noSamke basemathandweni. Niyibona kulaa outing mabethunana, kulaa picnic on a windy day apho azawunikwa khona i-present uTata Musa. Hasana, love is in the air, roses are red, violets are blue. USamke noTata Umseleko bayathandana isidala. Bethuna siyambona ke uSamke enika umfana ona-50 i-present. Sana le present ithini? Ithi kaloku besixovile, ngoku ke ngoku sithandwa kune-bun in the oven. Bebexovile abantu, ngoku kune-bun that is baking in the oven. You understand? Ezophuma siphinde sithi welcome little one to the world, little bundle of joy. Engasajabulanga uTata Musa over the moon. And ke ngoku enye into eyenza uba uTata Musa ajabule is because amakhosikazi athethile, amakhosikazi athile azama ukwenza ingathi umshini kaTata Musa is not machining anymore. Uthi jongani ke sana, jongani umshini wam uyenza kahle. Andandaba uba eyona nto ibimvuyisa yile nto yobana jongani ngakule ndindiqhele mna, umshini wam usasho ngamandla. Uthi uTata Musa mabethuna yena iintombi ezilishumi kuye it's nothing. Uthi yena angafaka ii-goals, angabhakisa abantu abayi-10 ngexesha eliyi-one. Umfana ona-50 uzithembile. All in all mabethunana, Tata Musa nawe Samke sifuna ukuthi congratulations, it's a celebration. Niyayibona ke, siyaselebreyitha mabethunana. Kaloku asizukwazi ukuqumba okanye sikhaliswe zizinto ezivuyisa abanye abantu. Sivuya nabantu abavuyayo, zikhala nabakhalayo. Iyavuyisa ke mabethunana le nto. There's a baby on the way, there's a bun in the oven. Siyavuyisana mabethunana. Nawe Tata Musa nawe Samke. USamke in love mabethunana. Jonga uyathanda kodwa urola amehlo. Sana mzuzana ikhona into emrolisa amehlo. Rolling of the eyes, rolling of the eyes. Hayi Samke, ungayenzi loo nto ke sana kwi-fellow wives. Laa nto yakho uthanda uyenza urola amehlo, ungayenzi mntakabawo kwii-fellow wives. Iphelele kuwe nomyeni wakho. And ke ngoku naxa kunee-meeting, because kuyamithingwa ke apho utshatele khona sana. Xa kunee-meetings mhlawumbi uTata Umseleko uthetha into oqonda uba awayiva kakuhle, don't roll your eyes. Don't roll your eyes during the other wives, uyaqonda? I-rolling of the eyes iphelele phakathi kwakho nomyeni wakho. But hayi sana nileqwa yimoto yomgqomo. Iyashisa into, lushisa bhe uthando lwenu dala. Asiyazi ke noba lelomlilo o-long lasting okanye ngumlilo wama-cardboard, but iyashisa into ngoku. Kuthiwa i-new broom, kusenje kuthiwa izinto ezintsha wethu, it sweeps clean. So jonga uTata Umseleko is in love. Like hayi mani kuyahleka uTata Umseleko, ndagqibela kudala umbona ehleka namanye amakhosikazi. Makhosikazi, khanenzeni kaloku niphinde nimhlekise umntu enanihleka naye kudala. Yintoni ngoku sokuqunjwa kukhala kuthini? Jonga uSamke makes uTata Umseleko feel brand new. Brand new. Idimple kaSamke ithi didididi. Jonga kumandi mani phayana. Hayi wena asikwazi ungavuyi abantu bento bevuya. Understand, sivuyiswa kuvuya kwabo. So hayi mabethunana, sisamqhela wethu uSamke, sizawude simqhele senje uba we are getting to know her. So sizawude simqhele side simazi side sitheni thini ezi seasons ziqhubekeka. But Tata Umseleko bekukuhle ukubona
ululamile tata. Bekukuhle gqithi ukubona uba i-recovery journey yakho is going so well. Nantsi enye into esivuyisayo ke ngoku. But ne-happiness yakho maan, hayi maan, like uthando lu-nice bethuna. Niyaunderstand? Uthando lu-nice. Funa laa nto uba lu-nice mabethuna. So I kind of enjoyed i-togetherness kaTamseleko noSam ke mabetwana. It was so nice. Ke siyayiqhela mabetwana siyayiqhela ekuqaleni besingayivi kakuhle but hayi senje uba sesiyiqhela ngoku sesithi get with the program. Ndiyambona uMacele kunye noZine baphumile. Eish, andazi noba ndim na ndiyathanda uba kwi-feels, but I kind of felt that uMacele took uSine out for i-manicure leyana. It was kind of like ukumbeka ekoneni man. Firstly, andithandanga i-conversation that she had noSine about how uSine expressed herself kulaa podcast concerning indaba yento kamamakhe. Listen, uSine who experienced the loss, and I don't think abantu, I don't know, mna I didn't get into yobana uSine was pointing to amakhosikazi. I don't know noba mhlawumbi ukuba direct kwaMacele, I would have liked for her to say, no man, I didn't get uba uSine upointe emakhosikazi. Honestly speaking, I don't know why she raised that conversation, especially le nto ingumama kaSine. I don't know man. Khona into ibingafilishi right kum ngaloo nto. Okay ke ngimkhole into order uSine concerning indaba yamanye amakhosikazi. But for umamakhe and her expressing how she felt ngendlela umamakhe awasweleka ngayo, I didn't like. Ndifilishe ngathi kuthiwa ngakulinga uthetha ngomama wakho ungathethi nge-pain of how you lost her, because it's going to make us, hayi mana ndiyazi ikhona into engakhange ndihlale kakuhle. Eyesibini into engakhange ndihlale kakuhle, uSine does not want to go to the family trip. You understand? Akafuni ukuya because ke yena akathandi uprithendana ke mos uSine. So izinto ezingathi zinomprithedwana isidala awuzumfumana apha, awuzumfica. So akafuni ukuya ke mos uSine. uMacele yena, she made up her mind that yena ii-family trips akazihambi. Ngoku uSine funeka abe phaa for abantwana. I don't know, I didn't like that one. Abantwana mabahlale. Futhi ke I don't know if ayikho imvisiswano nothando. Why are they going on family trips bayobhorana, bayoprithendana kwii-family trips? Because yiya kwi-family trip ni-injoyane, nibe kube mandi, ni-enjoye indawo le niye kuyo nekhampani lena. Kutheni nibe niyoprithendana nibe ha-ana maan, there's no need. Mna I don't know though, andikholelanga ukwi-community apho ndakhe ndabona umntu onesithembu khona. But mna bendizosajesta mhlawumbi uTamseleko, is it not better, especially because akho mvisiswano phaya, is it not better to take mhlawumbi nihambe noMayeni nefemeli yakhe wonwabe taTamseleko, noNdlunkulu uMayeni, Ndlunkulu uMacele, uMakhumalo uMangwabe noSam ke. You understand? Mhlawumbi nina nidibane nje during the day kwiindawo ezinayisi for i-braai as ifemeli. For just ii-hour, niphume just ii-hours ezimbalwa kwii-day trips, nihave i-family braai nonwabe, because anyway uthando of zonke iMseleko households, iNdlunkulu this and that combined luncinci. So anikwazi ube nihlala kunye isidala nifuna ukwenza ii-family vacations ekubeni you cannot stand each other for too long. You understand? Since uthando lulufitshane nee-gathering zenu zibe mfitshane to accommodate, uyaqonda, olu thando nemvisiswano imfitshane between ii-households zakho zonke kwisithembu sakho. Nithi work on ii-issues zenu, nivane nivisisane, then nenze ii-vacations together.
Because akuzuba mandi maan ntathi Mseleku. I don't know ndoda enkulu noba uyibona njani na. Okanye uqonda uba nowufosta njengomzekezeke till you get it right. Andazi tata phofu. Isithembu akho nto ndiyaziyo. Sisafuna ufunda apha kuwo uba what is it indaba yesithembu kahle kahle.